弊社では、次世代の新幹線の開発というものを目的にしまして、この試験車両を作りまして、これから、いろんな試験をやっていくんですが、この試験車両は本当に試験プラットフォームとして、使われているということで、さまざまな開発の要素をこの車両に組み込みまして、長い期間をかけていろんな試験を行っています。今後ですね、営業速度360キロですが、その1割増しを考えてまして、約400キロ。試験最高速度として考えます。Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video, you will get a notification on your phone.